Inia koise de. Moses to ekdom cunning manu ekta ase. Ki Isor ke na excuses khan bar bar di thakise. Hoile bi ami khan Bible te sai kena jaise koile to, ami laga mukh bi iman bhal kotha kobole napare. Ami iman smart nai. Isor take iman assurance dile bi, aya, tai laga mon tu na enika ekta. Oh, Isor take piche te ki koise? "Oi Moses, apuni laga mukh to kun para banaise? Ami para banaise nohoi. I will be with your mouth." Iman tak koise to. Inia kuri kena tai ke cholaise de. Tai kiman miracles kurise ami khan dikhise to Bible te. Nohoi? Tai laga hat para larai kura nai Egypt manu logote. Khali Isor laga kotha mani kena, Isor tai logote thakia karne, tai Israel manu Egypt para loi kena jabo parise de. Manu laga takot para nohoi de, Isor tai logote thaki karne tai etu kam kuribo parise. Praise the Lord. Aru ami khan Joshua chapter 1 verse 5 te sai kena jaise koile, Joshua to, he is just a helper of Moses. Kunba jaga te, kunba translation to servant ena likhe. Moses ke khali help kuribole karne thakia manu. Hoile bi tai laga bhal kisa ekta to na. Sob manu ghor te jaile bi etu Joshua koa manu to Isor laga tambu ghor te rat bhor bi thaki jai koise. To Joshua 1:5 te ki koise? Hey Joshua, Moses muria piche te power to tai ke transfer dise to. Hey Joshua, apuni jinda thakia tak kun bi apuni ke harabole naparibo. Ami Moses logot thakia nishina apuni logote thakibo. Apuni ke fail nakuribo, apuni ke dhoka nadibo de. Hallelujah. Promise land te tai para loi jaise to. Jericho wall bi giraise to. Jericho wall la kisa koile to hasibole bi mon. Eku nakuribi de. Khali ek din te ekbar round kuribi. Hala bi nakuribi. Aru 7 din te sat bar round kuri na hala kuribi, giri jabo. Isor laga instruction tu na, moikhan la bhabana te bhabise koile, ai, ki laga idea di ase ho? Hase bi hasibo ami khan ajikali la time te ase koile. Jodi kotha kotha martul, chini nohole bi jamphol khan bi loi kena wall tu bhangabo lage tu na ami khan la bhabana te to. Hoile bi Isor tu enika koa nai takhan ke. Aru Joshua to pura puri blind faith. Isor ke biswas kure manu. Isor ki koise thik etu hisab te tai instruction etu mani kena kurisile. Ki hoise? Jericho wall tu giri kena tahan jitibo parise to. Praise the Lord. Aji morning bi faith laga kotha koise kokai para. You have already the faith in you. Already faith to ase de, apni khan, ami khan logot sob logote. Itu faith ke na, aya, negative force ke reject kuribi aji rati. Isor laga kotha te enika koise to. Example, Isor laga kotha te likhise, aru aji rati koise, Isor morom kuria laga Isor ase, ami khan ki lagi ase dibo koi kena. Matthew chapter 14:14 te koise, aru Matthew 15 te bi koise. Healing bi dibo koi ase, maaf bi kuribo koise. Aji rati koise Isor, itu tai la kotha para koise. Itu biswas kuribo na, apuni nijor laga bhabana, "Aya, na hobo neki?" Itu biswas kuribo. Isor la kotha hi biswas kuribi de. Kile, ami ekta example dibo. Apuni laga feelings para apuni laga life cholaile nahobo de. Apuni laga bhabana para na, apuni laga ghao mungso para apuni laga life to cholabo koile, apuni galti rasta te jabo. Kile, ami ekta example dibo. Apuni khan, ami khan yate thakia khan, aji rati ahia khan, sob manu mirror to, aina to sai kena ahise hola. Aina nasa age te to apuni laga hairstyle bi olop galti bi thakibo pare, chehra bi kunba jaga te letera bi thakibo pare, aru specially maiki khan to lipstick bi lagai, to lipstick bi apuni aina te nasai kena bhabana para hi lagaise koile to iphale bi lagai jabo, iphale bi lagai jabo pare. Na nohoi? Apuni la bhabana para lagaise koile. Eyebrow khan bi na, bhabana para aina nasai kena tak, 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 ni marise koile. Itu karne apuni aina te saise to. To aina te to reality, hossa wala to aina te dikhibo parise to apuni la chehra to na. Itu karne apuni ekdom galti na kuri na thik thak. Are, thik thak hoise to. Mota khan bi to.